Nyob zoo yus peb saib sawv daws, xws li hnub no kuv yuav los hais txog ib yam tias kub kees du nduj los tias kub kees yeej cas koj vas. Tias kub kees du nduj yog dab tsi? Qhov no yog kub kees du nduj no yog lus Thaib yog lus Nplog lawm, ho phas xas Askiv lawv tias law attraction, law attraction. Es yog tias peb xav tau ib yam dab tsi, peb xav dab tsi peb yuav tau ib yam dab tsi na yom. Yog li ntawd hnub no kuv los npej pas peb yam ua rau kub kees du nduj ua rau peb yuav tau, peb pas thab nam yam twg, peb hais yam twg, peb xav tau yam twg los peb yuav tau yam ntawd. Yog tias muaj xwm coob ib co neeg peb tias ua cas kuv twb pas thab nam kuv twb xav tau yam no tab sis cas ho nws tsis tau yom, yog vim li cas yom? Yog muaj peb qho yom. Yam thib ib mas yog thaum koj pas thab nam lawm lub ntuj ceeb tsheej los txhua tsav txhua yam kub kees du nduj lub cav koj vas lawv yeej paub tau tias koj thov yam no los ntawm lawv, lawv yeej yuav pab koj. Tab sis yam thib ob no koj puas yuav pas xab phaj vij lob, koj puas yuav pas koj tus kheej kom qhaub kab yam uas koj thov ntawd, yam uas koj xav tau ntawd. Xws li hnub no peb mus thov koob hmoov na, peb xav thov koob hmoov kom tau zoo ntag. Ho peb thov koob hmoov, txoj moo yeej paub tau tias peb thov koob hmoov lawv yeej yuav pab peb, tab sis ua peb puas yuav tsim kho peb tus kheej kom qhaub nrog txoj moo, los yog tias peb puas yuav tsim kho peb tus kheej kom nws tsim nyog tob hav, nws tsim nyog txais tau qhov yam khoom zoo ntawd mas. Qhov no yog qhov tias kub kees du nduj yam qhov thib ob peb yuav pas tua peb tus kheej kom qhaub kab. Qhov thib ib yog thaum peb yuav tau mus thov koob hmoov los tias peb xav tau dab tsi peb yuav tau mus khom phom ne yom, Nplog khom phom, khom ab thib tham ne yom, yog koj xav tau dab tsi tiag tiag. Yog yam thib ob los mus lawm koj yuav tau pab tua koj tus kheej los yog tsim kho koj tus kheej kom nws raws li yam uas koj xav tau ntawd tiag tiag. Qhov no qhov thib peb, thaum koj yuav tau li ntawd lawm, koj tsim kho koj tus kheej tau li ntawd lawm, yam thib peb koj phab nyab nyas los mus tham ci hais vaj los yog tias mus tso koj lub siab, tso koj txoj kev xav, tso koj siab ntws tias qhov no nws yeej tsum tau, qhov no nws yeej tsum tau, qhov no tsum tau. Koj xav tas li, xav tas li, xav tas li, xav tas li, thiab ua tas li, xav tas li, xav tas li, ua tas li. Yog tias koj ua raws li peb qhov no lawm koj yeej nug ntuj koj ceeb koj vas nws yeej yuav tau. Muaj ib txoj neeg tias vim li cas kuv saib kuv siv kaus leej ntuj tsis tau los tias koj ceeb koj vas tsis tau yog vim li cas? Vim yog tias tsam muaj ib qho mas koj ua tsis raws peb yam no, yog koj ua raws peb yam no hav pab kas rau koj tias koj laib 100 percent, 100 percent, 100 percent nej no. Tab sis vim yam lawv ua tsis tau, vim yam lawv ua qhov ib plam qhov ob los mus plam qhov peb lawm, los tias plam laib qhov ib qhov ob los mus plam qhov peb lawm, peb qhov no cov neeg tsis nkag siab, lawv xwm txam tsis tau tas, lawv ua nws tsis ntxaws, nws thiaj yuav tsis laib phom raws li lawv txoj kev xav tiag tiag. Yog tias koj ua qhov thib ib koj tau mus khom phom, koj thov koob hmoov lawm, yam thib ob koj yuav tsum tau tsim kho koj tus kheej kom tsim nyog li qhov koj yuav tau txais yam koob hmoov ntawd. Yam thib peb koj yuav tsum tau tso koj lub ci hais vaj los poj vas, naj xab mas thi poj vas kom koj tsim nyog tau txais yam khoom siab ntawd koj thiaj yuav ua tau na. Es yog lawv tias es yog kuv twb ua raws peb qab tau no yeej tsis tau, koj yeej tsum ua phim phaj qhov me me lawm. Koj ceeb koj vas qhov no nws yog koj neeg ntuj ntuj, yog koj xav tau yam twg koj yuav tau yam ntawd, yog koj xav li cas koj yuav zoo li ntawd. Xws hnub no koj yog ib tug neeg uas xav txoj kev xav, xav phem phem, xav tsis zoo rau lwm tus li, koj yuav mus ntsib pab neeg zoo li ntawd. Hnub no koj hais tias tus neeg no tus no mas phem li ub li no, tus no mus ua tsis zoo li ub no, koj mus ntsib tus tod koj mus hais li ntawd tus tod mloog los tus tod tseem hais qhov phem tshaj qhov tsis zoo tshaj rau koj lawm. Ho hnub no koj yog ib tug neeg zoo, coj zoo hais lus zoo, koj xav zoo, coj zoo hais lus zoo, koj mus txog qhov twg koj mus ntsib tus phooj ywg no los lawm coj zoo hais lus zoo rau koj thiab. Xws li tias nkaus nej ib pab ntawm tus twg tus hais lus zoo, tus twg tus muaj txoj kev xav zoo xwb, ua rau koj xav nyob mus ntxiv, ua rau peb xav phav tab naj peb tus kheej mus ntxiv. Es yog tias peb yog tus neeg xav phem xav ces peb yuav mus ntsib khub neeg ntawd. Yog tias hnub no koj yog ib tug neeg kawm ntaub kawm ntawv koj yuav tsis nyiam mus ncig ua si, tsis nyiam mus ncaws npas ntaus tuj lub tua xab nus kawj. Tab sis yog tias hnub no koj yog ib tug neeg tua xab nus kawj ncaws npas no koj yuav ntsib pab muj no. Koj mus ncaws npas tua xab nus kawj, koj yuav tsis qhaub nrog pab muj nws kawm ntawv lawm, vim yog koj txoj kev xav lawv txoj kev xav tsis muaj yam nkaus. Nej los mus ua ke, nej los mus nyob ua ke sib tham ua ke tsis sib qhaub lawm, mus tsis tau ua ke lawm. Yog li ntawd koj txoj kev xav zoo li cas koj yuav tau pab muj zoo li ntawd, koj txoj kev xav zoo li cas koj yuav tau yam ntawd. Koj heev ntu ntuj ntawm koj tus kheej nws zoo li cas. Tiam sis koj heev ntu ntuj nws tau yog muaj ob yam los lawm, nws muaj nyiaj ua ob yam thiab. Yam thib ib yog koj xav phem koj yuav tau phem, yam thib ob koj xav zoo koj yuav tau zoo. Tab sis caj koj tsav kaj vas los koj heev ntu ntuj lawv cov nav koj nyas xaj tau muab vij qhob los hais tias koj heev ntu ntuj no yog tias koj xav phem nws tsuas yog laj dav li 80 percent xwb. Ho yog tias koj xav zoo nws yog pes twb twb phav phav percent ntawd muab coj los mus lwm qhov koj xav tsis zoo ntawd tawm. Yog li ntawd pha las heej kas thi npuaj nws ntau tshaj qhov pha las heej kas thi lov lawm. Yog li ntawd koj heev ntu ntuj yog koj xav los lov koj yuav tau lov, koj xav muaj npuaj koj yuav tau npuaj, tiam sis peb tsum xav kom npuaj ntau tshaj plaws nws thiaj los xav maj los mus lwm tau koj heev qhov tias koj xav pha las loo na. Peb txoj kev xav txhua txhua hnub nws xav tshiab tshiab yam tshiab tshiab los tas li, tsis yog tias hnub no koj yuav xav qhov no qhov no qhov pem qhov ntawd. Yog li ntawd kuv los hais txog ib qho me me ntawm txoj kev xav thiab. Txoj kev xav nws muaj yog ob yam, ib yam los ua tias cim tab nas kas, koj xav cim tab nas kas ntawm koj txoj kev xav tias nws yuav zoo li no, nws yuav ua li no, nws yuav zoo no, nws yuav ua no, qhov yog koj txoj kev xav los ntawm koj tus kheej. Yam thib ob txoj kev xav los ntawm qhov koj pom uas koj tau pom tau hnov tau ntsia los mus lawm, koj yuav muaj cim tab nas kas txoj kev xav tias kuv twb pom twb ntsia zoo no lawm nws yuav kawj li no na. Xws li hnub no koj pom lub tsheb sib nraus lawm koj mam cim tab nas kas tias ob lub tsheb sib nraus tej nws yuav los mus li no los mus li no, nyob kev tsheb sib nraus nws zoo li no, nws yuav nqaij tua nrhav nrog tsheb yuav puas zoo li no. Qhov no yog tias kod heev ntu ntuj, yog tias peb siv tsis tau kod heev ntu ntuj thiab kod heev tsav kaj vas, peb ua dab tsi yuav tsis xam lej. Tsev koj ua thuj laj kib khuam hab los khob qhua los txhua tsav txhua yam muaj phwj ib yam nkaus. Koj xav zoo li cas lawm koj yuav tau pab neeg zoo li ntawd, koj xav zoo li cas lawm koj yuav tau phom lav los zoo li ntawd rau ntawm koj tus kheej. Yog li ntawd hnub no peb pauv los mus ua tus neeg tshiab tshiab kawm yam tshiab tshiab, los mus kawm yam qhov tshiab tshiab ntawm no. Txhua txhua hnub koj los mus nkag saib kuv cov video lawm dav li 3 hab 5 nas this xwb, ces koj twb npeej tsis tau lub sij hawm no los mus kawm qhov tshiab no koj yuav phav thab nas tsis tau koj tus kheej li. Los mus kawm kuv cov video los yog tias los mus kawm lwm tus nyob rau hauv YouTube, nyob rau hauv pheej, nyob rau TikTok, koj xav maj mus kawm los mus has pab xov kas tshiab tshiab rau koj tus kheej tas li. Nco ntsoov tias koj neeg cab kaj vas tias koj nyiam kawm qhov tshiab tshiab lawm koj yuav tau yam tshiab tshiab tas li. Koj nyiam kawm yam qub qub lawm koj nyiam mus laib leej xwb koj tus pheej tus Facebook tus TikTok nws yuav xu yam qub ntawd los rau koj.